Anya laki din! Kaya't kung agkalaysa kamin kini Celia, Nana Marta. Ikalaysam ti anak ka. Agkalaysa kami ka ni Arman, nanang. Nakasagana kami mo ng pamilya. Sige ing kaayaban ni tatang mo, taagsasarita tayo, Arman. Una na, iti pa nagsublik, kadwakton ni tatang ko. Sige, agur-uray kami. Tano talaga akayat mo nga ikalaysa ti anak ka. Nasken ang mapagsasaritaan dagiti pambanag nga importante. Anya ka di dagita nga importante nga ibagayo, nanang. Nana? Ado ti importante akayat ko nga ibaga. Una na. Agsubliak to akadwak ni tatang ko. Adda kamin iti anak ko, Marta. Kahit anya nga ruden ngay. Pagsasaritaan tayo nga ruden ti kalay sa dagiti dua. Sige, ngam kastoy ti maibagak, Sika nga ama ti lalaki, nasken nga adadakkel a kantidad nga ited mo kadakwada, sakbay ti kalaysada. Dakkel a kantidad? 1. Dayta a kantidad, ket kas pangrugyandan to no akalaysadan. Tasan mat amabalin nga awan pangrugyanda. Anya? Kan, ti kayat ko pa'y amaysa, kat nasken nga ado ti maparte. Takayat ko, nga intiro abo marangay, kat agatindar iti kalaysa. Kan, kayat ko asaan abasta-basta ti trahe di Buda, nga isuot ti anak ko. Nasken na paggastusan yun to amin dagita, tada kayo lakat nga rod ti lalaki. Anya? Amin nga abay, kensyak, kensika, kat maya tibado na inton kalaysa. Ay, unay ay. Ken maysa, kayat ko nga adda banda inton maangay ti kalaysa. Takabayatan ti panagmarcha ti anak ko amapan iji altar, nasken nga adamang tukar a banda. Kasla drum in lyre? 1. Kaslakas jay ti tukar na. Isu anasken amang renta ka iti banda nga agtukar. Anya? Kang runaan na, nasken nga adamayawat mo kadakwada at titulo ti daga, para kadakwada. Kas maysa apang rugyanda inton agasawa dan. Mabalin at talunin da, uno, depende iti kayat da nga aramidan iti dayta adaga. Nagadun timbagam, Marta. Ay, no saan nyo akabaulan nga ipaay dagiti amin nga imbagak? Awan nga roti maangay akalaysa. Anya? Ay, anya kalakit dinaya, Marta. Kas kilagraraman. Nagnginakalay sa tikayat mo. Ay, no saan nyo ang maipaay dagiti amin nga imbagak? Awan maangay akalaysa. Anyalakit din aya nanang. No anyala ditan tigid daw nyo kada tataramos. Nagado, saan damot abak nang tapno dawatan nyo iti nagado? Ay agulimag ka, para iti pagsayatam dagiti amin ngayon bagak. Saan amay parbang nanang? Saan damot abak nang? Kas iti kinunayo adaga. Pangalaan da nga iti dagada. Kat makitagtagad dalaang mat nga agama. No saan da ama ita dagiti kidkidawag. Saan ama tuloy ti kalay sayaw? Anya? Nanggagbo timbagak Celia? No saan da ama ita ti kidkidawag, awan kalay sa ama pasamak. Kasanuy tanarman. Saan mo ama ikalay sa ni Celia? Tasan tamot ama itag dagiti amin akid daw ti inana. Tatang. Agraraman kat day tiya bakit Agasam nga day ta akid daw na.
titulo ti daga, kwarta adak kalagatad, kan maimbitaran kanu amin a bumarangay, intun kalay sayo kini Celia, sakit naskin kanu nga dapay bandang agtukar. Ay, Anya lakit din ni bakit Martaya? Agraraman na talaga. tatang. Oh, kasanuitan. Jak maitad dagitikid daw ni Marta. Ay, ayadak ni Silya, tatang. Itaray maun. Anya? Nagadukot nga mo ni Marta. Ako namlan baknang. Padak tumot lang nga mamirmiraot. Tatang. Ay kwagaya marman. Saan mo nga itartaray ni Silya? Ngamain, jak kayat ni Marta nga agbalin nga abalayan. Jak kayat yagraraman nga abalayan. Diyak amo ti aramidag, tatang. Tinasayat nga aramidam. Umadayo ka baylaang. Ingkamangged iti adayaw. Ket agurnong ka. Iti kasta. Inton talaga nga kalaysakan. At danto aramatam. Ngamin, awan at talaga ti manamnamam kanyak. Taan niya ngay nga rod. Pobre akmet nga amam. Awan babain mo alalakay. Agraraman ka amang ikalay sa itinapintas nga nakaw. Apay, kabaalam apakanan, kat adayo anak kurkurapay kayo ngamda kamay. Agbain kamot Kuan, ana. Saan mi man ama ipaay dagitikid daw yo. Ngam napudno akin ni Celia. Agtinulong kami, para iti pagbiag me. Ay, sana mabalain. Numaitad yo dagitikid kidawag. O sige, ikalay sam ti anak kaw. Ngam no saan, nung ka akanunungak ti kalay sayaw. Nana, Mala, pumanaw kan. Agpakita kan tulaangan no addanto dagiti kid dawag. nasakit ti panagsasao ni nanang mo kanyak, Celia. Isu nga umadayo ak pailaan. Anya, sa di na ti papanam. Inak makigasang gasat ijay syudad. Ay saan Arman, di nakpanawan. No madayo ka, sumurot akmot nga rod. Panawam ni nanang mo? Katuan inakmot manggad ijay syudad. Mala, agpasyudad tang rod adwa. Jak ibagbaga ka ni nanang dahi ti apanggap ta. Ta sigurado, lapdan nak dahi dyan. Ala, makamu kayo iti aramidan niya. Basta ti makunak, agan anad kayo ijay syudad. Wantatang, adda ni kasinsinjo ijay syudad. Agpatulong aklangan kun kuana makastrak iti trabaho. Ay, mala. Saan ka alapdan? Basta agan anad ka, anak kaw. Wantatang, Kahit kano nga raw nga agpasyudad kayaw. inton parbangon tatang. Mala, da kayo ti makambaw. Maklaat-lakit din ni nanang. Gaputa awan nagluto iti armosar. Siya ngamin ti para luto. Mabalin mo mati agsubli. Amang ano makonsensya ka amang panaw kini nanang mo. Makonsensya Ngamsaan mo't ngamin ama iparbang ti kayat na. Kan maysa, adaan akong iti edad. Iso asanen anas kan nga iso ti masurot. Celia, Mapantay di syudad. Kat agurnong ta iti pagpuunan ta nga agnegosyo. wan, kasta ti aramidan ta. Agnegosyo ta. Wen Arman, kat day ta ti pangrugyan ta. Agtinulong ta para kada ta. Wan Celia, agtinulong ta para iti agbalin a pamilya ta. Hoy, Lakay Ramos, nangipanan ti anak mo, ijay anak ko? Anya kalakit din ay Marta. Imag agsapaan, ngem adda ka dito'y paraangan may nga agung ungay. Song batam ti saludsod ko. Nangipanan ti anak mo, ijay anak ko.
Ibagak man langan kan ka tipod na. Jay anak mo ti simurot ijay anak ka. Sa dino tinapananda. Ijay syudad. Sa dino a syudad. Jaka mo, basta ijay syudad. Sige, awagam jay anak mo tapag sublyan na ti anak ko. Ay, anya kalakit din aya Marta. Awagam jay anak mo kunakot. Ay, jak amo ti number na. Kanawan silpon ka. Olbod, ipakapitan ka makitam. Ay, anya kalakit din aya Marta. Mala, pumanaw ka man laangin dito'y parangan may. Taamangan no agapa tapay. Ay, sige ah. Agapata no agapata. Saan ka nga atrasan? Oray lalaki ka. Ay, Marta, awan makunakin ka. No di, hay, anya lakit din. Wen, kasinsin, da kayon ti agapang di tabangir. Dua sila dayta. Apag iso, imakar ti agnana ditoy. Adayo ngamin ditoy, di pagtrab-trabahuan na. Alang arot kasinsin. Agyaman ako na ya. Awen gayam. Talaga gayam ada kayo tinagkatuluyan kinisalya. Agayan ayat kami pailaang, Jo. Ngampanggap mi ti agkalaysa. Wala kasinsin. Papanan na no di agkalaysa kayo matlaang. Ket agyaman akin ka Insan, ta inserrak nak iti trabaho ije mall. Uray may salang a janitor. Bastad da. Wala. Anyalakit din. Nadalos at trabaho dayta kasinsin. Katsyak mat, barang makastro kak itan iti restaurant anang kaplayak. Medyo basi ti sweldo ichay, ngam kukwadan ti makan. Aganos kayo latta. Kasta talaga. No adaanos, adamit magimulan. Wanselya, kasta talaga ditoy. Naimbaga, tanawat ka adagos dito'y a restaurant. Adamat experience ko tanagtrabaho akmat lang iti restaurant iti probinsya. Wan ano samlaeng, tanong da duma, at dadagiti kakaduan ang galas ti panagsasauda. Ngam kasta talaga gayeng, uray sa dino ti ayan mo, at dalat takasta at tao. Wan di mo maikat dayta. Wan, iso nga anos laeng, basta tinasken, agtrabaho ka, basta tinasken, agtrabaho ta. Kat aramiden ta na imbag ti trabaho ta, tapno awan problema. Hoy, Ramos! Aging ka kadita kat saan pa nga imawawag jay anak mo? Imawag mate, apay aya. Ayan ka no ti anak ko. Apay adi na pagsublyan. Ay, anya kalakit din aya Marta. Adda ka manen dito'y angiwat. No di mo pagsublyan dito ti anak ko, talaga nga ipabarangay ka. Ay, anya lakit din ti panunot mo Marta. Kasimit di anak mo, tas si ka tinagbalin nga inana. Da, Ibabain mo launay ti anak mo. anya ti kunam. Iso pinanawan na ka di anak mo, tadi na magustuhan ti ugalem. Day tati maysa. Ha, ti kunam kit day. Intaray jay anak mo ti anak ko. Day tati maysa rason. Ti kunam kit day. Intaray jay anak mo ti anak ko. Amo Marta, nakasingsing pat di anak mo. Iso adi mo ko maibabain. Anya nga ibabain asasawam. Nasaysayaat no agulimakan. Ngamen, uray agsauka iti agkakasakit. Saanin nga agsubli ti anak mo? Agnaeden ijay syudad. Akadwana ni Arman. Ket ijay, naragsak da adwa. Awan ti makalapad iti ayan ayat da. Anya, ay saan amabalain? Anya kita sana mabalinan. Ay, asi ka pa'y Marta. Gapo iti kinaagraraman mo. Pinanawan na kan ti anak mo.
Kumusta mo ti trabaho, Celia? Awan parikot, Arman. Anya nga rod ngay. Ano sa kun Narigat mo't apapakpakanak ken ka. Ken maysa. Inmay ta dito'y syudad. Tapno makaurnong ta. Wen, Celia. Ang mabalin mo lata ti agsubli di probinsya. Ta siyaklatan ti agurnong. Saan Duwata nga agurnong. Sana bali. Ta kanya-kanya tamot iti ornong. Iso nga awan ti tumaod parikot. Ala Katay ti pagnanaedan ta siled. Agudwa ta iti bayad. Tanarigat no si kalaang ti agbayad. Wana. Adamot kanya-kanya ta iti siled. Iso nga agudwa ta mat ngarod iti abang. Abay Marta, anya ti bagam ta pinayabanak dito'y balayaw. Ay, agtrangkaswak sa Ramos. Ha? Kadyak pa'y nang nangan. Aya, ay aguray ka nga raw. Tay nakalain tay tiddak amakan. Basit latikinan ko ite aldaw. Iso nga ado tinatda. Ay, nagsakit ti bagbagi. Mabit lang. Tay nakalain tay natda amakan. Nasayatan nangan ka. Naimas ti sidain. Tapris ko nga ikan. Ay, agyaman na, Ramos. Kat anya nga iti tinumarmaw. Awang pa'y tinumar ko. Ala, mabit lang tayo nakmangayab iti taga-health center. Takitain na ka. Alaman nga rod, Ramos. Pampanunutak ni Nanang, Arman. Kumusta nga tamod dun? Awan mo't cellphone na, pangawagak kan kwa na. Agtrangkaso ka no ni Nanang mo. Kat ni tatang ko ti mga asikaso. Kasta ti ko na ni tatang ita inawagak. Ha? Ngamayat ka no ita ni Nanang mo. Anya? No kasta? Ni tatang mo ti mga aywan ka ni Nanang ko? Wana, tawan mo't sabali. Ala, imbag man ta maasikaso na ni Nanang ko. Tawanan ti pagdanagam. Tawanan ti parikot kini Nanang mo. Agim imbag ka no. Wanya, Marta. Kumusta ti Riknam? Ay, naimbaga ko, Ramos. Angam saan ka pa ya mabaling agtrabaho? Nas kananan-anay ti panagimbag mo. Tapno saan ka mabignat? Ngam. Di ka agdanag. Tasak ti makamukan ka. Total, agabalayan tantumay. Ramos. Sige. Ibabaawi ko ang dagiti kid daw kada kayo. Saan gayam ama iparbang? No adda, awan dakas na. Ipaay may. Ang manyangay nga raw, katalagamit nga awan. Ala, agkalay sa nga rodan da Arman, kanselya. Oray simple laang. Wait, Marta. Uray simple lang. Tinaskain, agkalaysada. Kat naragsak da. Ramos. Nanginaunay nga minti kayat mo akalaysa. Awan serbiti nanginaunay akalaysa. Awan ti serbiti nanginaunay akalaysa. No pasig tumatlaing nga utang. Awan ti sabali amarigatan. No di da Arman kansilya. Huwag nga rod. Iso nga oray simple laang ti kalaysada. Basta kalaysada. Kat naragsak ti biyagda. Wait, Marta. Day tati kayat ko amang ngagkan ka. Nasaya at launay adenggay. Ay, lalaki din. No kabalam tinagarbo akalaysa. Awandakas na. Ngam no pasig tumila nga utang. Ay, agparikot kan tumidla iti udi na. Ay, lalaki din. Bueno papagayam.
ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo. Anya laki din! Insurat ni Amor Julian. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.